Somalanga bebasebancane bayowenzani empilweni bayowenzani abafana bazophela khona bengakuthi Pechulamwe Konto wamwe Pangomele mapethu abafune kunqoma bamembo ngoba ngiyazi bayayizi ngoma kusomalanga abafuna ukutshela emehlweni abafuni ukuvuma bakhulu lenhliziyo zabo abafuna kunqoma bamembo angeke ngivume lelefasiyo ngemva kwamakethe abayivumi ingoma yami banqoma bangingekho abafune ukutshela emehlweni banqomela ngemva kwamakethe uma bengayivumi ingoma yami banqomela ngemva kwezivalo uma bengavumi ngenza lokho lokubekazi ukuhlupheka kwami lokubesazi mina nginalutho lokubesazi ukuhlupheka kwami lokubesazi mina nginalutho Ngikhangela bambuke bangithi ngoba besazi inhlupheko yami ngikhangelele emanzini ngoba besazi impilo yami lisho lokho ngoba nginamali kodwa phela isondo liyajika ngiyisa ngoba ngaphelele kodwa phela isondo liyajika lisho lokho ngoba ngaphelele kodwa phela isondo liyajika amadimona asuke ebantwini ayezivulube nayophosela olwandle ulikiyoni asuke ebantwini watshela ezingulubeni ayowela olwandle ubujezu laye bangempilo owayinkosi wanyukela ezulwini utshala ye bangempilo owayinkosi wabusa iSouth Africa uSomalanga noyena imthinga uzoba inkosi kumaskandi uzawulela ngemvu bathi siyamazi uzawulela ngemvu bathi siyamazi uzawulela Isikuza imini bethe ngani iphula lakho izibonye kwa machiti. Uma khona embuzi
ngiseforest ezathi zizochaza kancane zisitsheze kumbuzi ngithi ngilivukanelisa ngezidumo emculweni ngenile kunene ngisazolezi kakhulu sithethisa njalo kwaqibadala ngoba ngeke uqhamuhle inkunzi kasomile ujongozi futhi akekho avela wathi ukuba ngasaligaqi amadoda akwabithi umhlolo ekhaya libalele mina ngihlala esidala savukuza iqaqala phesephe khona sidinga indawo yokufela ukuthomela ukuthi izilo elikhulu bafana iphepho linganyakazi futhi lingathuma emyeni imthatha usomalanga ngumlilo omkhulu bafana ngotheko kunciphisa zonke isimbo ngoba izikhathi ngixoshi ngingqongqongqesho kodwa umculo ngoba yithi bafana ngigqoza ngithi yakhe wena-ke kade abayini bakuphanda ngingqongqongqesho kodwa umculo ngoba ngigqoza ngithi yakithi wena-ke abakini kade bakuphanda siyaluma usomalanga ngabi isibungise nqomo njengoba izigqimla amatshe leli vukani labeledibana khona ukuze uma sikhanda kumilitshana ngintefikazi mageza ngoba isintetho ngesenelisa ngisakuneni ikhahle eziqala endlini omhlathi ngisile esikhulu esakhahleni indlovu yafikana giqika khona lokho sodedele bajabula sonke izosakadele sathi bathathe somalanga eshwa kade kwaqeda amabelethu lokhu wafa baphela abantu abethu ngendlala ingumvudlo mkhulu wavinjezelwa izinja esizibeni ngobamba nje ukhamleni zonke ezazithela ezibeni zadliwa yingwenya lapho kongabi indaba zalula usomalanga nomlilo wakhamba watshisa leyo mbulo makhasana abathi yayisisiwethi kamntana wopetsha ukuhambiseke ezibayeni zabantu ebusuku afa phela amantolethu ngendlala makaqhaqhazela uqaqa qumba amaqanda koluqhube eqabisele enkolo baqama baqubuka baqonda ngqo eqilini baliqakeza beliqumaquma beduqalisa eqothwini baqabuka uqinisela eliqondisa ngengqama eqolo eligqunisela nasenqulini bayaqubuka namaqolo engelazimle ngqi engqalazi umqolo eqoqekileyo ngengoma nyadabuka dilikela dama odada kuthuma udwendwe lezidwendwe ezidabukileyo antukisi ngiyadinda badideke kodwa ubekele namadobedolo umadethela abadakwa badedele abathuthula ngithile izithothi zabo bazodubuka baxumaxuma beqhawulana namaxebu bexokozela zoxaso labangixasayo amaxoki baxamanda bexokozela bexhawulana namaxoki alengixubukusabeni insuku xolani xazululele engqabeni ebuqatheni ixhaphaziyo bengikhopha ngeqolo iqawulo lingxenye singayixoxisana waxakeka loxamba wazigxumuzela ngengxaki engaphumelelayo ixokozelisa yibubuxolo ngilibhidi liyabhoza ilinqaza kudileda amaqolo amadodoloka ashalvile kulapho kwasokhona amadlamekisa zithatha benjani esobela bunje ngeyesilumeni idamu laphenduka ichibi ngengoma noma ungazondo udabuke wenza ngathi awuyisi ingoma yiyo futhi noma ungazamula ucimeze ucikisa amehlo uqamulela izigodo endlebeni okusala iyangena uthanda babonisa uningitikana njengozigudanga yindlovu enkulu yangena esizibeni kwadingeka wonke amanzi okubona khona zonke inyamazelo ezinatha khona zitshiyeka udanga ngubani engamthinta ugoza ntongiphile mnganami ungabanaki okuqamu laba abakuthukayo ngabe le nkani bazoyisuthi induku otakalani lapha yimi engitshoyo angithi ngithimanze mina uhambo lunye kweza kwabo kuphela nje angitsho lutho ngithola umuzi omkhulu ocobezelayo uyadlika eRockap Studio ngobe khona injini wamuneshi osibheka zonke bethi maluka kulithi guitar ujusta ukeyboard njengumuza nje uyazibheka ziyacobezela ngitholakala ku-0774623883 phinde 0774623883 ungathola khona lapho xa uthanda ungasibiza nje uzoweza phana amakatari fair hhayi lokho ngizowapha ukungcolisa umculo kungamakhompyutha bancomela ngemva kwamakhethe baguqa izihlathi mabembona zakhona ilungu uginya amathe awuncenga inhliziyo yakho bancomela ngemva kwamakhethe baguqa izihlathi mabembona zakhona ilungu uginya amathe awuncenga inhliziyo yakho inhliziyo yakho awuncenga inhliziyo yakho awuncenga inhliziyo yakho awuncenga inhliziyo yakho
sazalwa ngumama oyedwa, sakhuliswa ngubaba oyedwa, isiphiwo zethu asifani, kuyinjongo kaNkulunkulu. Sazalwa ngumama oyedwa, sakhuliswa ngubaba oyedwa, isiphiwo zethu asifani, kuyinjongo kaNkulunkulu. Khawuncenge inhliziyo yakho, khawuncenge inhliziyo yakho, khawuncenge inhliziyo yakho, khawuncenge inhliziyo yakho. Ngingaze mbulala omunye umuntu, ngingaze ngichithe igazi, bona bangafuni impumelelo.